Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohang cóoror Rohingya báiyain, bóinain, onora beggún bála aramiyot asó bóli acá gorómor. Bismilláhir Rahmánir Rahím. Aziya onorár muntú kessú Arkanor hóbor loiyóre házir óiyum. Toi hóborgán leikké dé óilde Voice of Arkan, VOA r mazé leikké dé eriya. Toi yíanor mazé lekédde, zibá Mog bagi, Mog sobbung AA asé, itará dase Busidongor uttore asé dé Ruáingga ókkolor dase fara ókkolore lutfat goríyore hái felér. Dhahaiti gorór hoilé hoó, lut gorí felér hoilé hoó, ziyán hoibá hoó eriya. Te ebar lekédde, hóde Februarir 19 tarík, Voice of Arkanor hóbor. Zibá Mog bagi AA asé, ibáye dase Arkanor Busidongor uttore asé dé becá-becí Ruáingga ókkolor fara ókkolore zobordostí goríyore, Ruáingga ókkolore zobordostí gorí farattú niyalai féler. Endilla ítarar mal doulot beggín loi loiyóre dase hári hári sur gorí sur gorí dhahaiti goró fán goríyore loizargói. Toi foóila sátor mazé ziyán néki Dumbai asé, Tombazaror eriyar mazé eriya. Dumbai, ar dase Firháli, endilla Kinosi, endilla Tombazar. Toi iínor manúic ókkolore, zaga ba zagar fara iínor manúic ókkolore giyói dé Januari macór 28 tarikor din Ngeráin Cong ziyán néki asé, fara yíanor mazé beggúnoré dola goijjé. Toi dola gorí baade manúic únoré háñt din fán fara yíanor mazé ki gorí raikkíl, zoma gorí raikkíl. Rakí baade ebar Mog bagi ókkole ki goijjé, fúañti farailla Mog ókkol loiyóre, ziín manúicoré farattú tulíyoré aníyoré ek zagat thalai eijjíl, fara íinor mazé, gór íinor mazé, Mog óddo fúañti, Mog bagi óddo fúañti miliyóre zaiyóre ítarar kura óite dóriyóre goru, sool, muúic, endilla ítarar noó zeto dóilla soóil, saman zeto dóilla jinís ókkol asé, iín beggínoré dase góttu niyalai niyalai Mog bagi ókkole loigiyé goi. Hondilla pelaning goríyoré dhahaiti gorér, onorá báfi soó. Ar dase hondilla pelaning goijjé dé Mog bagiye. Añárar Ruáingga ziín baki Arkanor mazé asé, iín dase oinno mikká zaibóilla, oinno decór mazé dáiboilla, hondilla pelaning goijjé dé yían tuáñra báfile buzí faribá. Te endilla aró hóde 2025 Februarir 7 tarikor din zibá Mog bagi AA asé ítara Kiyandong, Busidongor Atta Baingot eriya, Kiyandong, Tami, endilla Kiyambu, toi zaga iínor manúicor beggúnoré horé dola goijjé, Kiyambu mazé dola goijjé. Dola goríyoré ódode same to same, háñt din foijjonto manúic únoré ek zagar mazé dola gorí félai eijjíl. Te matta dase Mog bagiye ki goijjé, same to same planning. Mog bagi ókkol ebar fara fara manúic ziín gór háli goríyoré oré fori félai eijjé, ítarar góre góre zaiyóre kura óite, muúic óite, sool óite, zaga zobin, mani zedún jinís asé eriya, racon fottor, soóil, dán, bicí lamba gorí leikké, iín dase beggín ódode Mog bagiye tuai feñçai beggín loigiyé goi, but bóriyoré. Ematta báfi soó. Endilla aró dase Februari 16 tarikor din Mog bagi AA ziyán néki ebbere Busidongor ahéri Atta Baing Badagá uzu asé zaga, yíanor mazé ziyán Fanzi asé eleka, Fanzir mazé táke dé manúic ókkoloré dase Februari 16 tarikor din endilla ódode oral goijjé. E farar o farar manúic beggún dase Fanzir mazé dola goijjé. Te ebar dola goríyoré hoiyé dé ki, tuáñrare Fanzi dase bilor mazé ezzonoré dase 10 horát dóre zaga diyum, zaga ínor mazé tuáñra tákiba de. Toi endilla aró lekédde, hóde, ziyán niki Baregá uzu asé, zaga yíanor mazé, eleka yíanor mazé, zibá Mok Sobbung Mok bagi asé, ítarar fous ókkol 900 foijjonto asé. Te ítara hóde fottí din gúri gúriyóre hóde manúic ókkolóre dhoilla budhoilla zulúm ókkol gorár mazé asé. Aró elzam ókkol laga de, hóde tuáñra military council loiyóre de asé hát accíla, ítararé ede góllila, ítarar loi todaluk accíla, eén hoói hoói de asé elzam ókkol lagai lagai ítararé becá becí zulúm ókkol gorér, hás gorí Baregá uzu Fanzi ziyán niki asé zaga yíanor mazé. Toi endilla aró lekédde, ítarar goru, muc, sóol, iín de asé, zetúnot mone hoó, étunor mazé dóriyóre loizargói, mari mari hái felér. Hóde ebar de asé lekédde, hóde Mok bagi ókkolé bicí cúndoijja goríyoré planning ókkol banaiyé. Ziín manúic ókkolóre dola goré, dola goríyoré ek zagar mazé goré, goríyoré ítara sósommottí ziín asé, beggín de asé, ítara lutmat gorí, no bóri, but bóri loizagói. Ebar manúic ún zodi farar mazé aiccé dóiti gilé, manúic úne duniyaidarit tuai no fade, endilla ferecanir mazé foriyóre, nizoré nize ki óizagói, Arkanor ze zagat asé, zaga yían sáriyoré oinno decót zaibolla ki óizagói, mojbur óizagói, yían de asé Mok bagir main moksód. Noóite zaga ínor mazé honó de asé añárar Ruáingar am guruf ó nái, kessú nái, honó maramari ó nái, honó military council ó maramari nógoré, endilla honó añárar Ruáingar mani fous ókkolé ó maramari nógoré. Endilla zagar mazé planning iín goijjé dódda sirif Mok bagi kiyólla, zaga ín sáriyoré mojbur ói, húd bohúd de asé oinno mikká zaibóilla, Arkanoré eri háli gorí diyóre, Ruáinga zaibóilla buli Mok bagi planning ibá banaiyé de. Eén hoiyóre bicí lamba gorí leikké né. Toi mor báiyain, fottí uggúa báiyain de, Voice of Arkan channel ibár link ore de asé, onora hóbor yíanoré share goró, like goró, zaga ba zagar mazé share goró, kiyólla duniyai yó zani farfán, úde añára Ruáingaye zanilé noóibo. Te ebar báfi só mor báiyain, zaga ínor mazé Ruáingaye Mok bagir ulda honó ham ó nógoré, maramari ó nógoré, kessú nógoré. Honó de asé military mazé goillé de yó nái, baujud yó eto dilla planning gorí gorí zulúm ókkol gorédde. Ebar báfi só. Toi Mok bagir main planning óiye de Arkanottú Ruáinga háli gorí felón. Yían óiye de ítarar planning. Toi ebar endilla ziyán niki Argentina court or mazé case tuillé, Bormar de asé zimmadar 25 zon dóribolla, ére de asé foila sátor mazé nam leikké de raza, furan raza U Htin Kyaw de Aung San Suu Kyi. Toi ítara duní zonoré de asé basaibólla Bormar decítte óite ar, ki nam hoó de, NUG hókumot óite, endilla Borma koum óite fool ói giyé goi. NUG e de asé statement lekíyore aros gorér Argentina court ore. Yían de asé tuáñrar golot fehmi. Golot óiye tuáñra yían de asé ítara duní zonor nam leikkó, hás gorí Aung San Suu Kyi r nam leikkó de yían kiyólla Bormar ekkán nuwa for serak, Bormar decíttalla. Hóde fura Bormar decítta de asé military council e zulúm gorédde, yíanolla larái gorédde, endilla beggúnor zimmadar uggúa. Tuáñra de asé endilla maincóre, ki nam hóde, golot giya loiyóre de asé, ítarar nam de asé arrest warrant or mazé lekí felaiyó, Argentina court ore NUG e de asé statement lamba lamba goríyore de asé, miçá tira diyóre welcome zanar, Ruáingare genocide goijjé de yían ói, military council e goijjé de, Aung San Suu Kyi e nógoré. Endilla endilla hoiyóre de asé leikkó de yían golot óiye, yíanoré de asé haçi fela zouk, yíanoré de asé cancel gorí fela zouk, bicí lamba gorí leikkó. Toi yíanor mazé de asé kessú media ókkole juab der. Onoráre baiththá baiththá gorí hoói, hotá yían óite bicí ói zaibou goi. Hóde foila sual óiye de, media ókkole lekédde, NUG e zettó statement tuillé, statement ín tulíyore zaga ba zagat media ókkole juab sual gorédde. Hóde Ruáingare mara dóra, rape gora, ítarar górbari fura diya, ín noó hoiyóre inkar goijjé de íba honnúa? Hóde RSA asúra noó, Juab, are sasura mani honnúa, Aung San Suu Kyi hókumot, NUG hókumot eri. Te endilla aró sual goredde, hóde, ki nam hóde, fura diya, zulum gora, doudilla budilla Rohingya koumore giya goijjé de inor maze, in no hoiyóre inkar goijjé de íba honnúa, are sasura no. Endilla hóde 3 nombor sual, hóde Kula Samakar maze, Bormar maze Rohingya koumore genocide goijjé de, yíanore de asé, sunzeng goríbolla, zaibolla, commission zaibolla saiyér. Ítarar visare cancel gorí diyé de, bon gorí diyé de íba honnúa, NUG asura no, are sasura Aung San Suu Kyi no, ettór maze Aung San Suu Kyi r hókumot accíl. Kula Samakat de asé, sunzeng goríbolla, komiti golibolla, ítarar visare cancel gorí dil de íba honnúa, Aung San Suu Kyi. In sual goredde NUG ttu. Toi, endilla hóde, 5 nombor, 4 nombor sual. Genocide goijjé de, yíanore genocide no, genocide no goré, en hoiyóre 2019 or maze, ziyán niki kobba Kula Sama giya, kobba duniyait de asé, international court, ICJ court, ziyán niki asé, yíanor maze Rohingya koumore genocide no goré hoiyé de íba honnúa, Aung San Suu Kyi nize baze no hoó, etolla Aung San Suu Kyi party óite NUG ri Aung San Suu Kyi hoilé. Endilla Bormar decitta ókkol fol fol ói giyé goi. Kiyólla ita Aung San Suu Kyi nam de asé foila sátor maze tullé de tolla. Arrest warrant or maze Argentina court ot. Toi dua goijjó mor báiyain, basibolla to hono rasta nai, ítara beca beci kucíc gorér. Endilla kessú maincé, NUG r das giya hoidde Aung San Suu Kyi r nam uiththé de yíanor de Tingor namoré de asé buzai, mithai félaibolla kucíc gorér. Yían honodin ói no fare. Toi kiyólla sobut beggín Argentina court or maze tuáñra foóñsai no dileyó foóñiccó óiba. Kiyá? Hawaii ziín niki fous asé, inor zimmadaroré zaiyóre uottú maribólla elan goijjé de íba Aung San Suu Kyi. Military zimmadar zibá boro asé, Mondo Busidongor maze itarare zaiyóre order diyé de Rohingya koumoré mari tosnos goríbolla, genocide goríbolla Aung San Suu Kyi in foto edde video beggín foóñiccé goi. Hoçé Argentina court or maze. Zeto kucíc goríba goró, ítarar nam de asé niyalaibolla, duizonor ezzonor niyalaibolla kucíc goríba goró, niyalibolla yían rasta dahá no zar, niyalai faribá de yían. Beci fáñsa fáñsi giyói. Buijjó né? Aung San Suu Kyi ódde, U Tin Gyaw fáñson mani, zuún niki ya Mog bagi óite ekkuttúloti aiyér, ítarar matá, endilla NUG r matá, baade endilla Bormar zeto dóilla koume larái gorédde asé, ítarar matá, beggún íyun ódde fáñsi giyói. Háir dua goijjó mor báiyain. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.